Jæja, Kristín Guðnason, nú hefur það kannski ekki farið hátt í umræðinu að það var bara tæft að landsmótið myndi vera haldið að hellu, er það ekki rétt? Já, það er nokkuð, jú, það er að vissu liti bara rétt að það var þó nokkuð tæft, það var svo sem auðvitað búið ákveða landsmótið yrðu að hellu og eins og við vitum og hvaða ferill var á því, en það var þarna fjármagn sem brást Og það var alveg ljóst að það var orðið bara tæft. En ég vona nú að ég geti bara sagt það að landsmót verður á hellu. Já. Það var fundur í gær, við árangursríkur fundur, fannst mér. Já. Það sem að menn auðvitað bara settu saman á borðinu og reyndi að leysa því vandamál sem voru fyrir eins vel eins og hægt var. Já. Og það sem er eftir, það er eftir hjá okkur sem vorum að í þessu samningum að kynna það fyrir félagunum hér. Já. En ég allavega að tala mjög fyrir því sem að tókst að landa þannig í gær og auðvitað þegar við erum að semjum eitthvað þá veit maður auðvitað alltaf kannski fá meira en kannski það sem mér fannst stæðsti sigurinn í þessu samningum og ég vona fyrir bæði Garðstaðaflatir og Landsmót EHF og kannski Landsmót framtíðarinn að það tókst að lenda því að við höfum báðir aðilar mjög mikinn hag að þetta mót taki sem best. Já. Það hefur einmitt fólk hefur verið að tala það hefur kannski ekkert farið mikið fyrir markaðssetningu á mótinu. Hefur það verið vegna peningaskorts? Eða sem sagt... Já, auðvitað er það ljóst að það er vegna... Það er nú landsmótsmenn segja okkur nú reyndar að það hefur verið markaðssett vel erlendis og ég vona að það sé. Já. En það er alveg ljóst að það var viss óviss þarna og svo náttúrulega vita allir að landsmóti og að fyrirtæki okkar sem á haldamótin, það var náttúrulega nánast gjaldtrota þangatlega það var gengið frá því og það var ekki fyrir í nóvember. Og það sjáu auðvitað allir að það er auðvitað ekki svo stefna sem við ætlum að hafa í landsmótsmálum að ráða framkvæmdastjóra í febrúar fyrir mót sem á að byrja í júní. Nei. Og það var auðvitað allt út af peningaskorti. En hvernig, nú er þetta í höfnum, svo þú segir, og menn bara taka höndum saman en það ekki gera þetta glæsilegt mót, er það ekki? Jú, það er náttúrulega alveg ljóst og þetta hefur verið. Þá hafa við hér heimamenn og félögin hér verið að vinna að þessu móti. Við höfum alltaf treyst því og trúa að mótið yrði hér og það er, svæðið okkar er nánast tilbúið. Það sem að þurfti svona einhvern aðdraganda eins og fegrun á svæðinu, gróðsetningar og uppgræðsla. Þetta er búið að vera að vinna þessu nú í nokkur ár. Já. En náttúrulega bara í sjálfbúið að vinnu. Já. Og þetta er tilbúið núna. Við erum auðvitað eftir að laga rekkverk og velli og svona og snirta. Já. Það er fyrst og fremst það sem er eftir. Já. Og það er auðvitað sem er hluti af því að hittast í kvöld að tala kraft í mannskapinn og fá félögin sem að eiga þetta svæði sem er náttúrulega mjög stórt svæði. Við erum með svæði frá Hellisheiði að Lómagnúpi sem að eiga þetta svæði og ég treysti því alveg að við fáum góð anda í það og sérstaklega held ég að það virki vel á fólk þegar það sér það samningar eru þannig að ef hlutinir gerast og ganga vel þá njóta allir ávaxtana á sanngjarnan hátt. En auðvitað er það alltaf líka, við veitum það líka, ef vill að fera þá, en þá mennir hún alltaf sáttari við að taka því sem að vill að fera þeir vita það að þetta getur farið í báðar áttir. Já. En það er bara gleði efni að vita það og þið voru með hérna sýnikenslu í gær, er það ekki? Það var eitt félagsmaður ykkar að leggja, láta gott að sér leiða, er það ekki til? Jú, við vorum með sýnikennli fyrir Rangarhöllinni til styrtarhallarinn, Úl Amble, gerði það fyrir, laði það til, já, fyrir höllina hér, já, til að styrkja hennar fjárhag að vera með sýnikennlu. Já. Frábæri sýnikennlu, hún kom hér með tvö hross, Jarpa 500 hryssu frá kynstöðum og svo Álfinn. Já. Og það var allavega mjög mikil ánægja í fólki og það var yfir 100 manns og það sem ég get nú sagt svona sem gamall hvað hefur að segja atvinnurekandi Úlli þá finnst mér það nú alveg sérstaklega gleðilegt hvað Úlli er orðin svakalega góð á skeiði.
Já. Það var nú kannski ekki alltaf, það var alltaf að vera að tala úlinn sem sérstaka á 12 og 4 gang og það hún. Já. En ég held hún getur bara að fara að kenna dálítið mörgum allavega hvernig ég að taka hesta niður á skeið. Já. Það hún kjarna kona og núlega. Var... Já, hefur alltaf til verið. Já. Magnast bara með aldrinum. Já. En þetta var mjög gleðilegt og skemmtilegt og það það sem að okkur finnst einmitt hér núna því við erum að tala þetta að það virðist vera, það var þetta tíðanbili sem að okkur fannst dálítið mikið neikvæðinni yfir öllu hér. Já. Það sem betur fyrir að breytast. Já. Það að vera mjög jákvætt hérna kringum reiðhöllina á hellu, það bara mikið notað Já. Og eins og þetta sýnir þegar einn félagsmaðurinn bara býður að koma hér og að halda sýnikennslu. Já. Sem hún gefur vinnu sína Já. Og þau nú Bergur kom kerandi með hana á stóna bíl, allt kostar þetta Já, ekkert gefinns Nei, það ekkert gefinns Nema þetta Já, ekki nema þetta Og svo náttúrulega var líka svo gaman að fólk vildi koma og greita þetta inn Já, þannig að það bara jákvæðni hér á þessu svæði með hækkandi sól Já, og svo veðrið víst bara, þetta verður víst veðrið sem verður þegar landbúti verður Já. Og það svona allt, það svona eina sem maður getur ekki alveg lofað en svona 90%, 99% gott veður og þá verður þetta eins og öll önnur landsmótur þetta besta landsmótur sem haldið er nokkuð tíma. Já, einu landsmótur sem að skila hagnaði þetta ekki? Já, þau hafa allavega alltaf gert það hér á hellu það. Já. Það nú auðvitað náttúrulega það sem við höfum verið svolítið keik með það, þegar sagan skoðuð það, þá virðist hafa alltaf verið ágætis afkoma af mótunum hér á hellu. Já. Það verður þá vonandi í ár líka. Já. Þannig við rökkum bara til. Já, og ég veit að það frekar eikur líkur á því að það verður góð afkoma og fyrir landsmótið HF líka. Það það að við finnum núna að það sem við leggjum á vogaskálarnar, það hjálpar bæði tönnum. Já. Takk fyrir spjallið, Kristín, og gangi ykkur vel í kvöld og bara fram á landsmótið. Takk hérlega.